ambil tuh, Ta. Apa? Tuh. Enggak, itu buat kita. Ya. Kayak Mukanya serempak gimana? oh iya, pakai itu dong. Pakai video juga. Prabowo. Enggak, kalau di Prabowo. mendingan pas kita Itu pemilihan Prabowo tuh. Anies masuk kau. oh ya udah. Kalau Anies tuh ibarat mantimun bungku, Aduh tuh. masuk lagi pindah masuk hitungan. Jadi siapa yang masuk hitungan? Prabowo. Kalau Gibran kok, apa? Tuh harus itu pendampingnya. Kalau enggak itu pendampingnya kalah. Barat kita banyak Gibran. Nah, kalau dia kata kami, hebat tuh.